975-8121 or 0917-853-8933. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Sige, duro-diretso na kita ka na sa tuyang programa and nasa continuing special coverage pa kita mayormente sa tuyang pagsubaybay kan bagyo as in aftermath kan Christine, ining Typhoon Christine as in ining great flooding 2024. Kami po giraray mi na paabot ni na pagirumdom na sana po sa paghampang niya tukan kaaldawon an mahal na Diyos an permitang enot sa gabos. Sana po yaong kita sa ligtas ng kamugtakan, nagtatarabangan, padagos an pangadji asin panarig sa mahal na Diyos. Medyo may diit lang na variation sa programming ta. Sundo kitang alas 11 ngunyan tanganing diretso an momentum. And then alas 11 naman si Andy Mar sundo alaon na nin hapon. Sa pangaran kan tropa dyan sa luwas, news team sa panginot ni Chief Jimmy, kumpadring Al, kumpadring Jomar, si Joshua, si Karen, sa Manibela, si Henry Mata. Sa control technical si kumpadring Nal Baldo, sa newsroom yaon dyan, still alive and kicking, buhay na buhay ang tropa. News Direct Mar, Angel Mustasa, Mary Joy Jaresco, Jasmine Baloloy. Siyempre nakamonitor man si Jen Matthew Balyaran, yaon man dyan sa production asin sa social media platform, tarabang-tabang sina, pati si Madam Shia Leron, kasabay si Jimos Barrios. Sa samuyang broadcast po tabi sa internet, worldwide, netwide, DCGB News Online, si Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo, an sa idong makasarabay-sabay sagkod kitang alas 11 nin pagkaudto. Si Pio Fernandez an sa kuya man tabing cellphone number sa gabos na Globe subscribers tabi sa gabos na Globe subscribers 09660 730 115 0960 730 115 asin sa smart 0942 670 1195 0942 670-1195 sa smart 0942 670-1195 smart yan, and 0966-730-115 sa Globe tabi yan ang sa kuyang mga number. Dali si Sir Dudes na Grulyo na inot si Sir Dudes lamang daw tabi. Sir Dudes, good morning. Morning po, okay. Opo. Pasensya na sa buhis ko. Grabe si Pon ko. Opo. Ano po may paglilingkod, sir, tabi?
kumusta na po sa Libon? Oh, sige ta makunyang kabiduman, makalapaning informasyon sa Libon tabi sir ano apudan mi si alkalde kung makasibag ko kay subi si alkalde. Tapak nusu sa alam mi lubang sa Libon sa karong inabot. Sain po kamong eksaktong lugar sa Libon? May Bet Street. Ano po? Bet Street. Paki-phonetic alphabet po tabi. Bet Street. Beth Street. Anong barangay po? Zone 4. Zone 4. Yan. Sige tabi, Sir Dudes, ma-verify tabi kami duman within the program o sa mga masunod na programa tabi. Ano, kung dahil ma-accommodar po. Ano? Tapos duman po sa mga parting paklas mga kawakti. Sige po. Ma-verify po kami duman, Sir Dudes, Zone 4 tabi. man ito. Sige po, opo. Sige, Thank you. ingat po. God bless. Ingat. Sige, tabi. Sige, yan po ang sa tuyang mga suabot kan sa tuya man na makakaya kan tropa within the program or kung day maabot sa mga masunod pong programa tabi no. Just stay put ka mo dyan ha. Si Karen, naka-standby ba si Karen? Inutuntan na yan, tanganing makabuelo man kita taod-taod. Isihunta daw ang darang informasyon ni Karen dyan sa iyang location. DZGV sa Bareta mapagkakatiwalaan. Karen, location mo and what's happening? Go ahead. Yes, good morning tabi Sir Pio asin sa gabos sa mga parantabay. Lokasyon taman ginaray digdi sa ligas ni CDRRMO. Asin da ikita tabi Sir Pio nakakahali-hali ta nagkakaigwang niya ning briefing si Acting Mayor Bobby Cristobal asin CDRRM Officer Engineer Milady Asur sa ibahan ang mga nagkapira sa Philippine Coast Guard Bicol, hali man sa PNP Legazpi Central Office, DFP mga Navy asin mga Army tabi Sir Pio. Para dahil mo nakasukita Sir Pio din pauna na mag-attender man ko kaduman para sa informasyon sa ito muna ta. Sinda muna po ang magatelipon doon na alagad sikun kay City RRMO Encargado Beverly Armenia ang magiging palamankan briefing na ini maagad i-update ang city sa mga rescue teams na ini kan giniribo ka ining pag-rescue kasuhapon sagpud na nag-araga pati sa pagburugsak man tabi Sir Pio ka ini kan mga individual sa mga evacuation center sa syudad. Ang salupang impormasyon is na pag-araman sa digdi halos patapos na ang rescue operation sa syudad sa sigun pa digdi medyo light naman sana ang mga tubig o nanunutaran sa ibang mga tinampo ang nagbababa ng mga tubig baha sa ibang lugar sa nagiki naman po nga ni napasa bola ni pa sikundi sa opisina. Okay, Karen tabi Yes, ano? Sir Pio. Makiko na lang kung igwaning major na kunyan dyan na development na nagmi-meeting ano dyan sa CDR mo taday man kitang maipapaluwas taday ka pa man naka-attender dyan ngunyan an pigbe-verify ta so pigsasabing dyan sa may buyuan ba yon kaso banggi na may inanod ano kung igwa dyan ni nakaabot ka na informasyon and kung ano an konfirmasyon tabi Karen over. Actually, Sir Pio, wala pa natiga nila sa itong Argan information. Pero susunta po, ang mas magayon po talaga na magkaunundakan, si Engineer Milady Asur, di po nagpapalapaulak pa siya ang mga ibang taga CDRRM po, manungod po dyan. Sige, tabi. Mas maraan tabayanan mo na ang meeting na yan, dahil man pala ning major na kwan dyan na development. Ito ang kanuntata, may mga nag-aramo naman sana sa Facebook baga, buda sa social media, kung ano-anong pigpapalawa. So, we get the confirmation dyan sa kunyan, sa ano ini o sa CDRRM tabi Karen, ano? Okay po, sige. Roger Sige. to that. Sige, yan muna po ang informasyon na mapapaluwas sa Tangunyan, Karan Ala, DCDB. Thank you so much, Karen. Sa dagdag na istorya, hali dyan sa City Disaster Risk Reduction and Management Council. Naka-hook up na kita tabi Pading Nald. So hook up na kita, sabayan na kitang nadadangog sa samuyang sister station sa FM band. Ang 97.1 OK FM sa pangarampukan tropa man dyan sa pangenot ni SM Sugar Asukar, ni DJ Toyang, si Nonay Palaboy, Don Emilionario, si Chief Tech Adrian Rivero, si Romar Miliana. Asin sa gabos sa pag-iriba dyan sa 97.1 OK FM.
Ini man po ang DCGB special coverage sagkod makitang alas 11 nin udto, and then taod-taod na alas 11 sagkod alauna si News Direct Mar and si VP Henry mabalik dang alauna. Sige. Si Chief Jimmy muna halik dyan sa iyang location. Chief Jimmy, location mo, anong situation na? na? Location niya tabi pa didigdi sa Libon Kasubago pakit nga amay na pagkagadigdi sa mga oras na ini padagos pa na igwanin na mga re-rescue na pinagsasagibo digdi sa mga low-lying mga barangay sa Kasubago na interview na si Sir Ian Siciliano, an MDRRMO chief kung saan na halos 27 na mga barangays digdi flooded and 17 kundi ako nasasala sa pag-room 17 igwanin na mga dapat na mga i-rescue na mga constituents o mga residentes tabi priority halimbawa itong Subunbon, Bulusan, Santa Cruz kung saan sa ngunyan medyo mahinggana na dahil uminarabot na digdi sa mga rescuer Special Rescue Force kan Bureau of Fire sarong truck ini alangkaw tabi kung saan kompleto ini kan mga pwersa ninda personnel na tuod sa well-trained panagpagabot sa mga pag-rescue. And digdi sa MDRRMO ngunyan mismo may uminabot sarong residente kan barangay Purok 6 kan barangay Bulusan supadri di pamilya ini nagtatrabaho diyan sa DSWD tabi ngunyan dahil siya nagpipinsar na signal number 1 araw kay ito kadakol kan volume kan tubig na sa paron first time na harong ninda linantupan ki tubig 10 pamilya pun pakaso udmang udto dahil kipangudto yaon sa atop inabutan ka subanggi nag-aga sanggang sa nguyan dahil pa nakukuado man sa atop tabi pa di sa bubong pamilya ni Romel Bon kung saan naghagad na digdinin na asistensya personal na siyang nagdulok digdi kay Sir Ian Siciliano na kung po pwede matabangan na maibaba o ma-rescue itong 10 pamilya kay ni Romel Bon tabi and kinukumpisto ni kan sayang agom lula na mga aki yaraon sa atop nagkukurubog-kubog na sa sobrang lipot tabi pa dito nag-aga yaon sa atop dahil pagkaon magpuon pakaso hapon pakaso mga udto sagod sa mga oras na ini ngunyan yaon na supersa kan mga members kan Bureau of Fire diba di yun na ini baka makasabay ako tabi pa sa operation sa ngunyan and igwan ako digdinahin ng mga members ka na Philippine Army na uminarabot ngunyan sa wrong track digdi sa munisipyo ka na Libon sa mga oras na ini tabi pa Okay, so medyo hinay-hinayin tanan ng dito kumpadre no. Si Mayor Das Maronilia kakabot pa lang. Mayor, take advantage naman po kami mga sitwasyon digdi sa Libon and kunigwa pa mga pangapudan tabang si Pading Pio po sa angkor sa DCGB. Si Mayor tabi pare. Hello Pio. Good morning. Yes, Mayor Das, good morning tabi. Primero, kumusta ang sitwasyon ngunyan dyan generalmente sa Libon? Go ahead po. Pio, una, itong pinaka-worst na flooding na nangyari po sa Libon. Hindi lang ata sa Libon, buong region. So, Opo. grabe po, talo pa ang Riming. So, record-breaking ito. So, as of now po, meron po tayo na rescue sa Barangay Santa Cruz na kung saan papunta na po yung ating mga Coast Guard kasi natrap sila doon sa mismo sa evacuation center. Pio. Okay. Itong pinag-aasikaso natin ngayon, Barangay Santa Cruz, i-rescue mismo yung mga natrap sa loob ng evacuation center, Mayor? Opo. Okay. So, natrap sila ng tubig baha. Yes, Opo. Mga ilang personas po yun? Rough estimate lang po, Mayor Das? Ay, mga mahigit pong individuals, individuals, abot po ng mahigit na 200. Nako, napakarami. 200, ano? Opo. Okay. Now, the next question is, from your jump-off area dyan sa MDRRMO,
papunta sa Barangay Santa Cruz, would it be possible na maka-penetrate yung mga rescuers natin? Over? Rubber boat po ang dapat gamitin. Rubber boat ang gagamitin. Naku, rubber boat. And saan sila iha-house, Mayor? May maroon naman mga private houses na nakiusap naman ang kapitan na kung pwede doon na muna sila. Naku, 200 individuals. Sa isang Opo. evacuation. Anong pangalan ng evacuation center, Mayor? Santa Cruz Evacuation Center. Santa- Barangay Santa Cruz Evacuation Center. Ay naku, Barangay Santa Cruz Evacuation Center. Now, pinagdi-describe mo po the worst record breaking insofar as diyan sa iyong sa iyong munisipyo. Kindly expound why. Iyo. Opo. Pinagdi-describe mo po na pinaka-worst na. Bakit ganun yung observation po, Mayor? Kasi nung Typhoon Riming, nandito rin ako. Nakita ko ang sitwasyon at i-compare ko ngayon, talagang grabe po. Lahat ng barangay ko lubog. Naku, lahat ng barangay lubog, buong Libon. Opo. So ibig sabihin, buong Libon lubog sa tubig baha hanggang ngayon? Opo. Opo. Talking about level ng baha, siyempre iba-iba yan kasi iba-iba ang Yes, level opo. ng baha. Ano yung pinaka mataas pang barangay ngayon ang tubig baha? Yung Barangay Bonbon, talagang lampas sa tao. Okay. At Barangay Pantaw. Barangay Bunbun and Pantaw. Yep. Opo. Kumusta doon ngayon? May mga tao pa ba dyan sa mga lugar na yan? Meron pa man. Okay. Meron po kasi as of now wala pa man tayo nababalita na tumatapo na balita na missing person or casualty. Ay, thanks God. Walang missing as of now and walang casualty. Ano po? Opo. Okay. Meron po dito na as of now nandito nga sa LGU. Inatake po ito sa puso kagabi. Inatake sa puso kagabi. Apo, inatake sa puso. Supposed to be dadalhin sa rescue. Hindi na po nakakaabot, saka hindi kaya ng sasakyan na pamunta sa rescue kasi nga taas ng tubig. Saan galing na barangay po, Mayor Das? Dito lang po sa katabi ng LGU, yung tao. Malapit lang Yung bahay. Malapit lang po. So would you consider it as related sa calamity? Pwede kasi ninervyos ata ito eh. Oh. Ninervyos, sinatake. Ano po ba siya? Yung pagkatao niya, if you may, ano pagkatao niya? Actually, siya mga sa 59 years old, kaklase ko ito. Oo, ba? Opo. Anong Kaklase ko ito sa elementary. lalaki babae? Lalaki po, lalaki. Anong trabaho po, Mayor Das? Wala po. Ay, kawawa. Inatake, nire-rescue, hindi na umabot sa rescue. Hindi na po rescue. Sa RHU. Sus, Mariosep. Apo. Okay. So that's officially pwedeng makonsider natin related sa kwan natin ngayon, itong bagyo. Opo, pero ititingnan muna namin yung medical record nito. Opo. Kasi may sabi na dati na talaga itong may sakit. Dati na. Okay. Mayor, may nagtatanong mga taga-Legazpi, may mga parientes dyan sa Paklas, Libon Zone 4. Kumusta ang sitwasyon daw po dyan? Medyo bumaba na ang tubig dito sa Paklas Zone 4. At karamihan naman po naglikas po sila nasa evacuation center nandito po sila sa Libon Community College. Opo. Mayor, kumusta ang ating kumbaga maintenance, pagkain lahat, pangangailangan ng mga nasa evacuation centers? Actually kahapon, yung na kayang abutin ng ating mga sasakyan, pinadalhan na po namin ng mga food pack kakagabi pa. Kaso lang po, kailangan po magpaluto ako kasi yung iba hindi makakaluto sa evacuation center. Karamihan dyan po nagugutom na. Ay, naku. Nag-request po ako sa lahat ng water refilling station na kung pwede, bibigyan ko ng mga claim staff itong mga constituentes natin na nasa evacuation na kung pwede, bigyan na muna nila ng tubig para kami na lang po ang LGU magbabayad. Ayun, isusubsidize na ng LGU. Yeah po, apo. Question, may mga bukas and operational bang refilling station? Meron din po mga bukas. Ay, thanks God. Napakagandang balita yan na Mayor Das. Ano po? Okay, yung mga evacuation centers po ba, may mga inabot din ba ng tubig? Mayroon po, yun nga sa Santa Cruz, inabot po sa tawag nito sa Bonbon. So inabot po sila. Saka may landslide po tayo. Hindi po lang possible ang Pantaw. Bumagsak yung kalsada sa Pantaw. Doon sa biyak na bato. Kalsada? Opo, talagang totally. Nadadaanan na po ngayon? Hindi po madadaanan. Not possible yung anong section Not po? possible.
Mayor, anong road section po? Please come again. Biak na Bato. Sitio Biak na Bato, Barangay Pantaw. Oo, papapantaw sa Biak na Bato. Opo. Nako, not possible ngayon. Okay, Mayor, kung may gusto kang appeal and assurance dyan sa mga constituents mo and panawagan sa gobyerno, go ahead po. So, sa mga constituents natin, still calm na po tayo. Medyo na po palayo na yung ating bagyo. So, yung tubig naman natin medyo nag-subside naman. Stay calm po at punta po kayo sa ligtas na lugar. Opo, Mayor, napakaraming salamat. God bless po. Okay, calm. Thank you so much, Mayor. So yan tabi mga tugang si Mayor Dasmar Ronilla na timing na pababa na sa auto kaya tinik advantage na yato tabi pa din na malive siniyo na yan ang mga informasyon na halidigdi sa munisipyo kan Libon Albay. Yan tabi pa din exclusive DCGB Jimmy na salita. Thank you so much, compadreng Jimmy, Chief Jim. Exclusive right from where it's happening sa Libon. Saro sa mga nadali, na tawan taning recap. Ang sabi ni Mayor, the worst sa history. Buong Libon, lubog sa tubig baha. Igong mo niya ng pinagsisibot-sibutan tabi na evacuation center Padignal, i-evacuar na naman. 200 personas mahigit ta inabot nin tubig baha matindi. Igwanin sarong nagadan inatake sa puso, hihilingon iyan ang mga circumstances kung pwedeng maisasabay na sa bilang na casualty dara ka ining calamity. Ta inatake daw ito sa puso kaklase nga ni Mayor Das da inabot sa RHU kan ipinagasalbar pinagakudiran kan mga responders Yan, igo kay aning criteria ang tabi ang pagdeterminar kung ang sarong nagadan igwanin direct link sa bagyo. Tanganing mabilang iyan as casualty or bako tabi sa Libon iyan. Sige, di continuing coverage, pwede man tabi ka mo sa kuya, mag-message duman sa messenger account ko, Pio Fernandez. Hanapon lang po tabi nindo sa messenger, Pio Fernandez. Sige. Si Joshua nasa linya. Joshua, good morning. Sa inang location mo, what's the happening? Sir Pio, maray na aga sa mga paraan tabay. Kinumpirmar sa DCGB News via phone call ni Barangay Kagawad Michael Minyakan Barangay Bunga na may inanod mananggad na residente niya kasubanggi. Sarong 43 anyos na babae tabi Sir Pio. And sagkod mo niyan, pigahanap kan sa iyang mga pag-iririba sa barangay. Ano ang sirkumstansya kan na pagkakaanod? Ang initial lang tabi Sir Pio istorya, nangyari ini posible mga alas 6 ang banggi, sigun kay Minya, pista pa lang sa Mabinit, kaso banggi. Sabi nga ni Kap Minya, tuloy ining inanod Sir Pio, suduan na rescue, pinara sa ospital. Pero susaro, ining 43 anyos na babae, iyo inisusagkod mo niyan, dahil pa nakukuha, pigahanap kan sa iyang mga tanod and mga pag-iriba tabi Sir Pio sa barangay, taan duda, baka ngayon nasa impluensya ka na alak. Nata inanod, nag-cross sa body of water o pakikuan, anong nangyari? Ang initial Sir Pio yung impormasyon, may nababanggit ining si Kagawad Minya na naglangkaw sa tubig kan spillway dyan sa may saindang barangay. Di ugaring masyado pang na detalye kung paano talaga nangyari ang insidente. Tasagkod mo niyan Sir Pio, pigaharana pa ini buda. So pag iriba pa, di na sa ospital. Anyway, pasiring kita dumantabi Sir Pio para makaulay ta mismo ining si Kagawad Minya. Tasar ini sa nag-akudir duman sa nangyari nga rin ng inanod na 43 anyos na babae. So we could just assume na tibaad mabalyo ini duman sa spillway nagdaragasa na sa tubig, over? Oo, tabi Sir Pio, nababanggit kayo ni Minya na piginpormaran siya kan ali man siya sa Mabinit, piginpormaran siya kan agum niya na alangkaw ngayon tubig sa spillway. Delikado ngaya. Pagkod sa unit tabi Sir Pio, nagbuto as istorya na may tulong inanod, sudua, marita na rescue. Hali ini sa pakifiesta? Posible Sir Pio, tapos to na sa Mabinit. Sa Mabinit? Yun. Sagkun mo yan,
missing ini sarong babae. Tabi Sir Pio, nagpuon ginaray magharanap. Kasi bagong mga alas 5, nagpulot naman so tropa para sa paghanap duman sa babaeng nawara kasubanggi ba. Okay, sige, babalikan tayo. Susugon tang maray tabi, no? And mabacktrack kita tabi, Joshua, may man nagharapot man. As of press time, it's 9:31. Kumusta ang level kan tubig baha, Sentrong Legazpi, over? Sa sentrong Legazpi Sir Pio, upa-upa na. Anyway, nakakaagi naman sa mga saradit na behikulo tabi Sir Pio. Ang medyo may tubig na lang, digdi sa may Lapu-Lapu area, and ining sa may Tubangan man Sir Pio, Bagacan, Ayala Malls. Oho. So ibang lugar, okay naman tabi Sir Pio, lalo na ining main highway. Yan, main highway, okay na, ayan. Diyan sa naunang bitan mo, Lapu-Lapu and ano ito tabi, Joshua? Digdi sa may Ayala. Oo. Kumusta ang kunyan? Pirang pulgada ang tubig tabi ingkas sa pag-estimate? Di Sir Pio sa may parting Lapu-Lapu, kulang naman na makabanga nga ni sa gulungkan mobile. Ako na. Naman tabi Sir Pio. Baba na. Okay, sige. Kung may tubig pala, ining di sa may kasubagong aga kaya paglibot Lapu-Lapu, di sa may Ayala, and duman tabi Sir Pio sa may partikan bunot sa Tubangan kan Caltex. Oho, okay. Pero nakakaagi na tabi Sir Pio yan mga light vehicles. Iyo, siyempre nagbabago ang sitwasyon kaya sa mga listeners tama na nagharapot na ano. O kumusta ang mga establishmento de negosyo? May nagbuburokas na, over? Sa Legazpi, Sir Pio, kulangan mga establishments na burokas relimpiyahan ang pait ngunyan kan iba. Kung talagang gusto ninda kompletong mababakalan, pagkaon, kung ano pa man, sa Daraga, halos gabos, burokas Sir Pio. Tagadi mas na ordinaryong aldaw sa Daraga. Takulang man Sir Pio, subaha, kasubanggi, duman sa sentro kan Daraga. So, kumpara, Legazpi and Daraga, mas mamara ang Daraga. Roger, Sir Pio, di ako sa sentro kan Daraga, di ako kinahiling na saradong establishment. Ayun. So, pwede. Yung mga may babakalon, gabos, panira gabos, sa Daraga ang dalagad ng natabi. In fact nga ni Sir Pio, ba kasubanggi sa Legazpi, pero sa Daraga, buro kasi ibang establishment, bukas ang bakery, bukas sa ibang mga tindahan. So that's nice na naibalangibog mo yan tabi, Joshua, igoning ideya sa mga madisponer nga niya ng kakaunon. Sir, to tabi Sir Pio. Roger, Ayan, sige. Sir Pio, pasiring kita ngunyan duman kay Kagawad Minya, kay bahan ko si Boy Joshua, DCGB. Thank you so much, Joshua, with Boy sa mobile. O yan tabi so it was confirmed by Kagawad Minyas kan bunga na igwaning missing person ngunyan, babae 43 anyos na inanod sa may spillway tapi sa dakan mabinit Sige, standby nyo na tabi kumpadreng Jomar dyan sa 1st District. Ilaog tamo na si News Director Mar Dela hali dyan sa Newsbase. And Dimar, good morning, what's happening? Yes, good morning, Papa P. Confirmation from District Engineering Office 1 na passable na itong Purok 7 Santa Misericordia. Nahali na kan team, so nakabalagbag duman na Acacia 3. So resume traffic na databi, sabi ni Sir Alan Imperial. Yung lang tabi, Papa P, lusot na ang biyahe dyan sa Santa Misericordia, Purok 7. Dahilan duman sa pagbagsak ang Acacia. Over and out. Roger, thank you so much, and Dimar. So yan ang latest man tabi sa traffic advisory. Pasiring kamong 1st District insofar as ang stretch na yan Santo Domingo. Passable na tabi, tanahali na clear na itong sunabuwal na dakulaon na puning Acacia dyan sa may Santa Misericordia Road stretch na yan tabi So clear na tabi yan as per Andy Mars na informasyon na nakuha hali kay Sir Alan Imperial kan 1st District Engineering Office. So gabos na motoristas pasiring sa 1st District and vice versa, passable na po yan na Santo Domingo area tabi Thank you so much, Andy Mar. So yan igwa duman sa Libon 3rd District na nagadan, inatake durante kan bagyong Christine, and digdiman sa 2nd District sa Legazpi sa Barangay Bunga, igwaning 43 anyos na missing matapos na ianod kan tubig baha, pinagahanap tabi ngunyan. Suduang kairibanan nakalibre. Dumang kita kay kumpadreng Jomar, bertadahan tana pading Jomar, what's happening? Thanks for waiting. Good morning. Salamat pa rin kayo. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Maray palan sa nahali na to Acacia.
na kuminong pa kasubagong maalas dosan maaga sa San Fernando. Oo. Ang dito po San Fernando National High School. Ang ipapano ang tangon yan, maring tiyo, kasubago, hali na naman ako duman sa Pawa, sa Tabaco. Na may duwang poste duman na natumba. Ang sabi kan mga taga-CDR Remo, kay po nila magpaaram sa Aleco para puyo doon hindi itong parallel lamang kidit sa tinampo para makalusot sa mga behikulo. So kung nakatawa na sila kang permiso kan Aleco, diretso na ang biyahe, sundo sa duman lang sa nagas. Opo. Tuloy ka nagas kan tiwig. Ito, dahil pa ito maagian mo niya nagat, naulag pa ka ng ganitong diretso. So, bypass road ninda duman po, bypass bridge. Dito kita sa Banuan kan malilipot, nataimingan ko si Mayor Sinon Volante. Nagururong si Darigdi, so MTR Remote, si Veteran Pagdaong, si Police Major, Captain pa pala si Sir, Chief of Police Alex Alcantara, saka Bureau of Fire Protection si Sir Oliver. Ma-update na kita si Mayor kung ano na ang sitwasyon dito sa mga evacuees niya. Ang aram ko may nagpadaraman sa ospital kasuba kung maaga ata yun. Pero kung maaki ito, nag-aramon ta kung ano ito. Then kung may mga estimated damages na sinda sa agrikultura. Mayor, si Mayor Tunundulan Tabi, Paripio. Mayor, like ito sa DCGB, si Pio Fernandez Tabi. Tabi pong balita. Good morning, Sir Pio. Asin sa sato yung mga parahinan niyo. Opo, Sir Mayor, primero salamat sa oras, and ano po ano po tabi Mayor Senon ang general situation ngayon sa Indong Munisipyo? Madangog po kami. At present po ngunyan, okay naman. Medyo nakaano na kami. Pero dahil may paman igpabalik sa samuyang mga nag-evacuar. Oo. Mga pirang personas po tabi ang nag-evacuar more or less, Mayor? Sa ngunyan, igwa pa kami pigahalat na apat na barangay. Bali sa isla kaya dahil pa nag-report. Nasa 2,788 na individuals kami. Ay, dakol-dakol magtabi, Mayor? Opo. Okay, so kumusta sa indang estado ngunyan sa mga evacuation centers tabi? So pagkaon gabos tabi? At present ko niyan, sa mga barangay for the meantime, kami naman ang masunod kaya. Opo. Igwa pa man yung sufficienting calamity fund? Igwa pa man po, igwa po. Takunday abo na ko na tabi, Mayor. Well, Mayor tabi, pag-araw kaining may mga kalamidad, lalo na bagyo, anong mga barangay kunyan dyan pinag-antisiparan kung tanan nindo, and nakasalbar kunyan tabi? Anong mga peligro? Ining ining upland barangays ining Calbayog, San Roque, digdi sa may portion kan San Jose Binitayan. So inaagihan po diyan kan dakula na nasalog diyan. Ayan ang samuya na piga-abangan. And lalo na digdi man sa sa may poblasyon, may mga parte din na talagang tigtutubig man. Naagapan man katabang may PNP, PEP, kasarabay mi sa pag-asikaso ng mga tao. Very good. Daining massive flooding dyan na nangyari, over? Daiman ki na-impound na tubig na daiman na kumbaga ang baha dito sa muya kumbaga diretso lang talaga. Yes. Lalo na at present ko niyan kami nagpa-preparar man. Mismo mga salog na dapat may mga lugar bagang dapat i-channel para magmaray ang daloy kan tubig. Kumbaga ma-employ na kamuning engineering intervention. Iyo po, oo. Bali at present ko niyan may bago kami kayang heavy equipment. May bako kami na kang kondumi sa DRR. Pero iyan sa may na makaprepara kami lalo na sa siring kaining tag-urana. Mayor, bako man sa kami naghahagad o naghahanap any report on casualty dyan tabi? Go ahead. Ay sayrat din mahal na Diyos
dahil man kinaano sa muya. Ay, Nadi-digi sa muya. Salamat. Salamat. Sa assurance mo, Tabi, assurance mo sa mga taga Malilipot, go ahead po. Sa mga kay Manwa ko, lauman po nindo na yaon kami, lalo na sa siring kaning sitwasyon. Magpon pa lang talagang naglibot-libot na ako. Nag-ano naman ako, nag-advise naman ako duman sa mga harababang lugar na mag-iringat na, mag-evacuar. Oo. Sige. Mayor, salamat. God bless, Tabi. Salamat, Sir Pio. Thank you po. Welcome. May pahabol lang akong may follow lang kay Mayor. Mayor, naroon magkukan na magkaurulay kita na Dr. Cedric Daep kan bago mag-retire na pero napasunod ka mo ka ito na pwedeng matawan ng pondo kang Provincial Disaster Reduction Management Office, ang LGU, para makapagtugtog permanent evacuation center dito sa Barangay San Jose. Ano na po ang development ito? Go ahead. Sa samuyang pag-inguha, igwa kami dyan ki bakal na daga, bali ni 3,000 square meter, naka-ready man iyan sa evacuation center. Tamang-tama, itigdi sa siringaning kalamidad, and saro pa, igdi-prepararan mi kaan, lalo na kung Naputol, Mayor Senon, naputol yung transmission, Tabi niya to dyan. Pasensya na po, by defecto lang siguro yung ating linya ka na telepono. Naputol, Tabi, Mayor. Dr. Cedric, na pwede ka mo mag-request si Pundo duman sa probinsya na yung gabi ka mapagpatugtog ka ito. Total may daga naman sana. Anong development ito, Tabi? At present, siguro, kay Puan may manong una kami sa authority sa SB para makahabit kami kipundo sa provincial government. Opo, sige. Okay, yung napareta yan, Tabi, Parintiyo. Bago si Dr. Cedric nagpasiring sa US of A, naghapit yan digdi sa Malilipot, nagka-restoryahan kami, and suggest niya na maghagad ng pundo ang LGU sa PDRRM Yes. na 3 million ata yun, 3 million or 9 million ang mga arugayan. Nawawaraan sa tuyang transmission na kumpadreng Jomar, nawawaraan transmission ta. Nawara ng padago si Pading Jomar. Pading Jomar, baka naka-monitor, nawarang bigla yung transmission. Go ahead. Hello, Pade, okay na? Yan, okay na. Go ahead. Okay na. So, dito ang pagpasunod na may pundo madang probinsya, pwede na magamit para dahil na madipisi lang pag LGU, baka na pundo na kagamit doon sa pagpatugtog kan permanent evacuation center. And hopefully, mapangyari yan para pag-arap yan may kalamidad, may darahan na ang LGU kan mga i-evacuate. Roger. So, ayan, Tabi, Parintiyo, sa mga hindi ako kayo nagkarapot sa kuya, dahil na nakukontak ang mga parientes dito sa Malilipot. Dahil tabing signal mo niyan ang globe, digdi. Dahil signal ang globe sa Malilipot, brown out pa, kaya sigurado, pwedeng sabihin nagkakontak sa cellphone, dahil ng mga dito, o kaya, iba ang gamit na ang gamit nila is globe kaya din na nagkakaroon. Okay, ang Pading Jomar, ang importante so kung may nag-aantabay sa tuya ang ngunyan sa ibang lugar na igwanin pinaghaaditan diyan sa Malilipot, at least nadangog din da on air or online na daing casualty sa Malilipot. Dai maghaadit kung dai nakokontakta daining signal dyan ang globe. Dahil sila mag-aadit. Dahil lang ng signal ng globe dyan and ang assurance kan alkalde mismo, daing casualty sa Malilipot. Tama yan, Pade. Roger, sige. Yan pa rin mga parata, Jomar Bian, DCG. Thank you so much sa kumpadreng Jomar, hali dyan sa Malilipot. Kung may nag-arantabay sa tuya na nasa Metro Manila o sa inman na lugar, maging sa ibang nasyon, ta-live kita sa internet, Tabi, worldwide. Kung dahil nindo na ako contact yung kapartidara nindo sa Malilipot, don't worry. Primero, mismong nadangog nindo si Alkalde Sinon Bulante, daing casualty, daing missing sa Malilipot. Kaya lang dahil nindo na ako contact, taday po nin signal and globe. Don't worry, Tabi, ha? Pading Jimmy, Chief Jim, what's happening? Naputol na si Pading Jimmy. O sige, Tabi, andali muna, duman kita, mabalo kitang mag-apod man sa
Catanduanes. Ano, yung Catanduanes baga pading nadaan medyo na kunyan na haloy-haloy duman so bagyong si Christine and taod-taod tibad maapudan taman yung pag-asa para maisihan niya to kung ano nang sitwasyon and kunyanta ma-dissect ta what happened, ano so characteristics kang bagyong yan, taarog kaan so volume kan tubig ano. Tapos pinaalalayan kita digdi sa kunyan sa tuyang sige. Nasa meeting lang kaya si Gobernador Boboy Cua kan Provincial Government of Catanduanes. Sige, tabi daw digdikuan, Jerome, makiapod yung pag-asa ano. Yung pag-asa at apudanta digdi sa sakuyang cellphone and then dyan muna i-connectar ta mas malinaw ano. Tanganing makwanta, dakol kitang mga gustong ipasabot sa publiko, mas maray na itong otoridad ang sa tuyang makunyan maka-istorya kaya no yan ipinduton mo lang yung number to tabi SIM card to tanganing makwanta yan. Uy palang tabi ano kita igwaning mga importante man na pangyari, mga mayor na pangyari pa ding nald ma-shift na kita ning date with your indulgence ano. Kunyan man ini although medyo off topic pero major development man sa Legazpi so Supreme Court baga padingnal kasubanggi na i-flash taman duman sa programa ni Endimar so pakakuanin kang grupo ni ning TRO na itong sabi ba kang COMELEC na sumay dismissal dayon makapag-file ning COC. Nakakuha ng TRO duman so sakat kaan sa Supreme Court. Igwa pa ning sarong desisyon sa Supreme Court na pinag-affirm so desisyon kan COMELEC na pinagdi-disqualify si Mayor Noel sa pagkakandidato niya ano. Sige, taod-taod iyan sa satuyang pagdalagan kang programa digdi po sa Tingog Kanbanuan sa DCGB AM and sa 97.1 OK FM. Continuing coverage po kan aftermath kaining bagyong si Christine. Nasa linya si Madam Ruth na Pakala kan Pag-asa Legazpi. Madam Ruth, good morning po. Si Pio po ino ng DCGB. Yes, Sir Pio. Marahinal daw po. Ay, opo. Salamat sa oras, Madam Ruth. Ano, tabi. Primero, Madam Ruth, i-simplify ta na lang po, tabi, sa inangon yan, ang pinakaharaning distansya kan bagyong si Christine insofar as Bicol is concerned, tabi. Go ahead po. As of 7 a.m. po, Sir Pio, nasa 310 kilometer east ng Baler, Aurora na po siya. Or 310 kilometer east northeast ng Infanta, Quezon. Oho. So sa madaling sabi, kumbaga pasimple unta naman, harayo na sa tuya digdi sa Albay Legazpi yung sentro kan bagyo. Data masabi, Sir Pio, na harayo. Oho. Kasi actually duman sa cone of probability, kaibanan pa kita. Yan. Actually, number 2 pa rin ang probinsya, buong probinsya kang Albay, Oho. Cam Norte, Cam Sur, Catanduanes. Okay. At Sorsogon. Okay. Yan, mas maray na pinagklarar mo, tabi Ruth, arong na kayo so line of questioning ko, tanganing ika na mismo mag-direkta. Ano po, opo. Masbate po, number 1. Okay. So, majority kang probinsya kang Bicol, number 2 pa rin po, sir. Okay. So, klararon ta, buong Albay, Bilog Albay, number 2. Opo. And, as of 8 a.m. Okay, bulletin, as of 8 a.m. And medyo bumagal siya compare kaninang alas 5 from 25 kilometer to 15 kilometer per hour. And ang direction niya is? Just the same, sir. West-northwestward. Pasiring sa Northern Luzon. Opo. Now, ito sa tuyang point of reference is Infanta and Baler. Kung sa Legazpi Albay, mga pirang kilometros kita tabi? Mga pirang kilometros. Oo.
Alat mo na tayo, ano ta. Tana sa cone of uncertainty pa kita, sabay pa kita sa cone of Okay, uncertainty. wait lang sa. Sige po, tabi. Tanganing kwanta. So distansya tangon yan sa albay. Yung GPS. Mhm. Wait lang, Sir Pio. Sige po, sige. Pag naputol tabi, Madam Maridayal po kami. Ano po? Apo. Sige tabi. Ano ta nganing makwanta, makampante naman matawan tananin assurance yung mga listeners natin. Tanganing susatuyang action is in accordance with the pronouncements po kang authorities, lalo na kan Pag-asa. Ano po, science-based tayo ngayon. Yung distansya lang naman, more or less, approximation lang naman po kung Wait po. gaano lang natin na kwan. Oo, tanganing makwanta na May inyo. computation kaya, sir. Yeah, oo. Sige po. Sige, take your time po, Madam Ruth. Ano? Apo. Nagdadangog man po tabi kami. Medyo mainit, gari maruliwanag na. Gari maruliwanag na ngunyan sa palibot and nabawas-bawasan na suran. Opo, Maabot sir. ka dyan. Medyo nabawas-bawasan uran pero nasa heavy rainfall pa rin po kita. Mhm. Category as of 8 a.m. po. Heavy rainfall. Ano? Apo. Okay. Now, Ma'am Ruth, while data pa masyado na compute ito, ano ang kunyan? Ano so characteristics kan bagyong inita? Dako lang nagtataram na ibang klase, although signal number 1, siyempre bako masyado suparos, pero suuran, pinaalalayan kita so much so na nagkaigoning massive flooding bako lang sa Albay, including Camarines Sur and Nagatabi. Ma'am Ruth, paki-istorya, ano so naging characteristics kan bagyong initabi? Yes, sir. Ito na po yung niya, estimation ng niya. From Legazpi City, nasa northeast of Legazpi City, 262 kilometer. Ayun, 262 kilometer. Apo. So, nasa laog pa kita kan lawas kan bagyo, Yes Madam Ruth? po, Okay, opo, sige, opo. sige, okay. Now, that's why we're expecting paminsan heavy rains pa. Oo, and then may konting pagbugso. Opo. Stormy in general po, sir. Mga sagkod anong oras po yan, Ma'am Ruth? Actually, nagluya siya, sir. So, ina-expecta na compare kanina ng alas 5, baka po buong aldaw pa ni pwedeng mauran pa kita. Ang assurance kanin na pag duman na siya, pwede siyang actually pwede pa siyang tumaas to severe tropical storm bago mag-land almost probably sa lugar kang Isabela or Aurora. Okay. Hopefully bukas cloudy kita pero improving na ang weather ta. Yes. Apa. So balikan ta ito, Madam Ruth, maghapon pa expect na may pabugso pang uran, heavy, and kumu signal number 2, anparos na po ditang ma-experiencehan pa pabugso paminsan-minsan mga pira po tabi, Madam Ruth. Yung Signal number 2 ang paros kaan pira. Oo, nasa sir? 85 Okay. over 105 So maximum kilometer per hour. Opo. maximum of 105. Opo. Minimum of 85. Okay. Pwedeng bilog na maghapon pa initabi, Ma'am Ruth. Ano po? Opo. Taking in consideration yung speed niya ngunya na nag-15 na lang. Kasi Okay. ang lead time hours, sir, ng number 2 is 24 hours. Opo. Ma'am, balikan ta. Ano so characteristics kan bagyong ini? Parang kakaiba, signal number 1 lang pero pinalalayan kita ning uran so much so naggrabe ang flooding tabi. Paki-dissect po. Anong characteristics ng bagyong ining Christine tabi? Why arog ka yan? Most probably, sir, kasi dahil malaki yung cloud bands niya. And then sa baba medyo active somehow before itong bagyo na to, itong inaapod tang ITCC, Intertropical Convergence Zone. So, kung mahihiling ta nung last week, ang weather system that affects Visayas, Mindanao, Intertropical Convergence Zone. So Harani, Digdi, and most probably ininganing bagyo galing duman sa ITCC na inaapod ta. Ang ITCC po kasi, Sir Pio, it's a pool of LPAs. Okay. That it oscillates up and down. It travels like waves. So
most probably yun po ang possibility niya na kaya dakol na pagdara siyang pag-uran. Although pag sa Bagyo kasi ang Pag-asa sinusukat siya sa bugso. So difficile kasi din ma-predict ang darang pag-uran kang sarong bagyo kasi may other indicators na dapat hilingon. Iyo po. So that's why we have inaapod kaning nowcasting. Igwa kitang backup na inaapod pag-arog kaning weather system na may every 3 hours, every hourly nag-update kita itong heavy rainfall. Kasi yun yung that validates itong nahihiling sa model kasi ang model nasa top ang hiling niya kung binagsak ito as uran. Yan, oho. Apa. Okay, so ibaba ta naman ng hururon, Ma'am Ruth, bago ining bagyo na nabilog or naglaog, na ginanganing Christine, igwa kita ning ITZZ, ano? Oho, Opo. Intertropical Convergence Zone dyan sa may Visayas area na yan, na ining ITCC. Nag-oscillate siya. Oo, nag-oscillate siya up down and mga grupo ini ng mga low pressure ang ITCC. Now, ito suminalmog, suminabay duman kan mabilog si Christine. Tama. Actually garo parang part siya before mayo pa sa par. Oo. Nag-separate siya dumang sa ITCC. Nag-separate siya. Then kasi it's a pool of LPAs. yes, nakaapektar ito ning Maray. Yes po. Tapos Most probably. dakulao na Maray, so kabilugang kaining si Christine. Opo. And aside from that pala, Sir Pio, kung titingnan natin, I'm looking at yung advisory ng La Nina. Ano? Oho. Actually, we are on September, October, November, yung ano natin is 70% chance of La Nina. So pag ganito po yung ine-expect natin, talagang kunwari maulan, we expect na mas madaming ulan. Yun. Nakadagdag pa ito. Yes po. Kunata naging arog ka ini, so characteristics ni Christine. Yes po. Most probably po, opo. Apwera pang dakula, kaya haloy na nagtinir sa satuya digdi, tadakula. And mabagal siya. And mabagal. Yun. Pinaalalayan lang kita, Madam Ruth, alalay lang, maski bako nganing tudong kusog bagay ito, alalay na lauran na tipon. Opo. May mga cases talaga, Sir Pio, na kahit hindi makusog ang bagyo, pwede siyang magdara ng dakol na pag-uran. And that's it. We experienced that base sa data natin na kahit na tropical depressions, tungkay Enteng. Yan, opo. Now, kanakaaging mga oras sa samuyang special broadcast, nakakahurong ko si sino yung manakakahurong ko diyan si nalingaw ko sa pangaran, Madam Ruth, ang sinabi niya na ining si Christine, tama yan, nagdadakula na Maray, and yung volume kan uran na ibinuhos halos kapareho na nin sarong bulan na rainfall ibinuhusan na sa satuya ning 24 hours more or less. Naputol si Ma'am Christine si Ma'am Ruth, yan isen nga ito sa nakahurunta sa Pag-asa sulalaki na pero ni kong nali pakit kandig di pero nasap ko kandila ko kulang pa kay kita sa pamahaw. Si Sir Jim na dito Bordales. Yan. Okay. Sige, pakiridial. Ma'am Ruth, Ayan, sige. Yes, sir. Naputol po, sir. Sorry po, yung limited ko kayo. Okay, sir. So, sabi ni Sir Jim sa saindong data diyan, yung ibinuo sa satuyang orandigdi sa halos 24 hours, halos kabaing na kan sarong bulan na volume ning rain tabi, Ma'am Ruth? Yes, Sir Pio. Kasi Naku. actually, ang rainfall normal pa, when we say rainfall, ito si
si normal na rain na trend sa bulan ng Oktubre. Oo. This is based from the data 1991 to 2020. Oo. We have a normal rainfall here in Albay. Particularly, ang normal rainfall ta na pwedeng ma-receive sa sarong bulan is nasa 321.9 millimeters. Okay. So, magpuon nung kasuhapon, kasi kasuhapon lang na aga, heavy rainfall na po kita Ibig sabihin, heavy rainfall, naka-accumulate na kitang mga more or less 50 millimeter of rain nung Lunes, buong aldaw na Lunes. So kaya nag-heavy rainfall na ning Martes. So we have accumulated, pirane, hindi, yung buo. Yung kahapon ilan? Wait lang, Sir P. 431 millimeters. So we supersede. Yes. Christine superseded the normal na 321. Nasa kasuhapon nasa 400. I repeat, 400 ano yan, be? 31? Yun. 431 millimeter of rainfall. Ba? Linaon So pa exceeded ka na ning 100 Oo. Unako. millimeter po. So matindi talagang oran itong paalalay sa na Madam Iyo po. Ruth. Sus Maria Joseph naman. Now, next question is ano pa so nakadagdag? Anong characteristics kay nita? Nagpaparabagal, nagbabagal, nagkakaskas ngunyan 15, ngunyan 10, tapos 25. Ano so kunyan? Ano so nangyari ta? Apuera kan dakula ini pag nagluya so speed niya, mahaloy sa dadakol na lugar sa Laucan Bagyo. Usually po kasi, sir, pag nagbabagal, that means nagigain siya ng It's either bumagal siya dahil maglandfall na siya, so may barrier, so hihina. Pero kung nasa kadagatan pa siya na mabagal siya, ibig sabihin, nagigain siya ng strength. Ay, oo. Sa sea. Arog palan kaan, pag medyo nagluluya, nagpapakusog. Oh. pag nagluluya, nagpapakusog, nagbabagal sa speed. O kung nasa nagpapapusog. kadagatan siya, Sir Kung Pio. nasa Pero kadagatan. kung bumagal siya dahil nag-land cross na siya, ibig sabihin si mata niya, for somehow bumangga na sa landmass, any landmass. So, syempre, may mga puno, may mga mountain na pwedeng mag-break ng strength niya. So, kaya babagal siya, pero hihina. Pero kung nasa karagatan siya, na mabagal siya, ang logic doon is yung bagyo na yun ay gaining strength. Iyo, tama So, ta. kaya yung forecast natin dito, if ever na mag-landfall siya dito sa may bandang Aurora Isabela mamayang gabi or tomorrow morning, that means babangga siya is posibleng ma-reach niya yung STS, Severe Tropical Storm. So, ibig sabihin mag-escalate siya. Oh. So, ngayon bumagal siya, ibig sabihin nag-gain siya ng strength. Nako, nagluway na naman siya 10 kilometers per hour. 10, nako, nagkukusog, nagtitipo na naman yung kusog. Sus Maria Joseph, no? Okay, so that's the factors na dissect na niya to. Why araw kani so characteristics ni Christine? Opo. Kulang sa paros, gulpi sa tubig. Isus Maria Joseph. And sabi man ni Sir Jim. So, ita pa ma-forecast, Sir Pio, pag may bagyo, kung gaano. Although may forecast kita, pero wide ang range niya. Kaya binaback upan ng mga heavy rainfall. Yun. Nowcasting. Yung 3-hourly natin. Kasi yun talagang pang-validate kung ilan yung binagsak na ulan sa lupa. And that's the nearest sa katotohanan. Yes po, yes po. Okay. Now, pag nagkukurbada palan iyan, minabagal man ang bagyo, Pag nagkukurbada, nag-change direction, gari minabagal man hindi ang speed niya. Opo. O yun, okay. So, now, anong klaseng panahon ang mamatean ta digdi sa Albay? As of press time, 10:05 and forwards. Stormy Paki-describe. kita. Number 2 kita, Sir Pio. Oo. Halos buong probinsya except for Masbate and parts of Sorsogon. Number 1, majority number 2 po. Okay. So stormy po pa rin tayo. Although medyo humina yung ulan, pero mapansin nagkusog man si Doros. Okay, mas maray na naipapaliwanag arog kan tabi Madam Ruth.
Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat sa oras nin Maray Tabi and God bless. Okay, salamat po. Thank you. Thank you. Thank you so much mga tugang si Madam Ruth Pakala kan Pag-asa Legazpi. So that explains it all. Ano? Padignal na kung natataarog ka ito so nangyari sa Satuya sa na-experience ta sa bagyong si Christine. And for the very first time nga ni Tabi, for the very first time, Jerome, taod-taod, istorya tayo ni kung ano iyan na sa tuyang obserbasyon. Mientras tanto, may mga reports muna kita dyan sa luwas. Sa oras na alas 16, nin pagkaudto, the continuing coverage po kan DCGB-AM asin kang 97.1 OKFM sa epekto kan bagyong si Christine. Ako po si Pio Fernandez. Buweltadahan ta, okay ang linya ni Joshua, bodo ni Pading Jimmy. Idoro-diretso ta, tanganing day maputol. Joshua, location and what's happening? Tabi, si Pio, kaibahan ko si Barangay Kagawad, Michael Minya, kana Barangay Bunga, Legazpi City, Tabi, Sir Pio. May kinaraman ini, duman sa 43 anyos na babae na inanod sa Barangay Bunga, Tabi, Sir Pio. Kung kaya ang initial na aksyon kan Barangay Council, nagsurat na Tabi, Sir Pio, sa mga pagkaraning na barangay na kung may mahiling na babae, itulos na ipagtaong karaman sa Barangay Council kan Barangay Bunga, Tabi, Sir Pio. Madali lang, may nagbabakal kay Kagawad. Ano na Tabi? Sige. Sir Pio, si Kagawad Michael Minya. Wad, marina pagkaga po, live ko sa DCGB, kaibahan si Sir Pio Fernandez. Ano po sa nangyari naman sa 43 anyos na babae na inanad po sa Barangay Bunga. Sir Pio, si Kagawad Minya. Kagawad. Hello, sir. Good morning, Sir Pio. Yes, Kagawad Mike. Good morning. Salamat sa oras. Paki-istorya, ano ang nangyari? Go ahead po. Okay. Kahapon po kapistahan sa Barangay Mabinit. Hali mangyani kami duman ni Kapitanan sa Puyang Agom. Ngayon, pag-agi mi duman po, mga pasado alas 3, iguarang nagbaba na po kidiit. Ngayon, paligaspi kami, mga 4:30, ang karasib kami apod sa aki ko, na makusog na niya papasuba. Nagbuli kami hanggang sa nabantayan ni so mga pasaway na nasa influensya po kan alak, na maksima kusog na po. So, baha, pirit pong nagpupersang pumalyo. May saro nga ng dayuan naman natin para dagitan ko kasi talagang pumirsang buminalyong hanggang siya nadapa nga siya. Maringani sa so tao ko, yaon naman nakantabay, naguyod po siya. And then, siyempre mauran, malibot ang panahon. Naguli ko na kami ni Agom. Nagreparo kami po kang ni Kapitana. Nagreparo kami kan mga nagibakwar. Mga pasado siguro alas 6, may na-receive si Agom na si Kapitana na information na may nahulog daw na tulo. Tulos man na nag-aksyon po si Kapitana na mag-apod ki mag-rescue. Tangani sakali man na may survive pa yan. Salamat po kami sa Philippine Navy, diyan po sa Rawis kasi tulos man uminabot. Hanggang sa na-recover po so duwang magtugang na lalaki. Ang makamuramundo po yung babae na hanggang sa presente po dahil po nahanap na ansayang lawas. Okay. Nagdagog ako nin Maray Tabi Wad kam ubuda ka so mga ginibudin no aksyon ni Kapitana ni Mrs. mo ni Madam. Sa ini Tabi ano so pigre-refer nindong lugar na may baha na? Anong lugar ito Tabi? Ito, sakop po kang barangay sa Espilway mismo. Ayun. Ang medyo difficile po duman Sir Pio kasi duman sa area kami nakakabantay kan halik mismo digi sa barangay na mabaliw na dahil may talaga palusot. Ang problema, so alik talaga yung bigaditan ko, aling mabinit so mga nagpesta. Yeah. Aram kung sa oras na ito, nagiinom ito, maurli ito, nasa influensya ka na alak na talagang mapuwersa. Nakipag-coordinate man po kami kay Kapitan Nunez, kaya lang siguro nasa buta man so sitwasyon nila na may kapistahan, dahil talaga nakukontaktan, hagat mi ko sana, padiployan niya mga barangay pulis, sa duman sa ibong na parte, mapagala ang pagpasabot na dahil magpaliyo. Mas nga pasabot na dahil magpaliyo, minapirit talaga, minapirsang magpaliyo. Kaya ito nangyari ito duman sa tulo. Salamat sa Diyos na na-recover sa duwa. So, saro, hanggang sa ngunya, nagpa-record pa po sa mga aga sa Pawa and then sa Buktong,
sabi ko kay Kap Villanueva, kan Barangay Pawa, sakali po Kap na may mailing po ka mong arukan na babae, at tinawag ko naman si detalye, apudan na lang po si Kagawad Minya or si Kapitana Minya. Opo. So maliwanag na nun, na-estabilisar tanan na ito nagbaralyo sa spillway hali duman sa Mabinit. Ayun. Opo. Medyo flooded na ito ano. Okay. Opo, makusog na. Okay. Now, Igwak, do you have the privilege sa publiko pangaran kan mga nakaligtas tabi Kagawad? Sorry, Sir Pio, na ko na iparikod duman so pangarang kanduwa, tulos man na pinadarami ito sa ospital, yung saro. Na may tama talaga sa payo Naku. Aram ko alangkaw itong spillway. Tapos sa saro, nag-decline na nga po magpadara sa ospital, pero sabi ni Kapitana, desisyon mo yan. Kami, bilang barangay opisyal, papadarami ko tanay. Kaya lang kung ikaabot na, sa ilin niya garo, bako man nagarabi siya. Pero sa saro talaga, nagkatroma Iyo. Bago na i-recover kan Philippine Navy na may paliyumi naman sa parting area kan sa muyang sa ibong na safe na lugar. Opo. Now, wad tabi, ining spillway, sa inang direksyon kan bulos kan tubig? Dire-diretso po yan hanggang Yawa River po, Sir Peo. Yun. O, tanganing, na ihapot ko yan, tanganing sa mga yaraon dyan, maka-antisipar, makatabang, pasiring sa Yawa, nakula pala na lugar yan, ako. Nakaisi na so kapartidarius ka nawawara na ini? Ito mismong oras na ito, itong banggi na ito, pinapunan mi po. Tanganing paraman ninda, so nangyayari sa indang tugang, kapon, kagabi, kaorong kusuhi, pagbuda sa tugang. Opo. Anong araw ka nangyari sa tugang na? O nakaisi naman, sana daining nangyaring maraot, mako ang buhay. Anong mga pangaran, if you may? Kung igwa kang pribilehiyong itaram sa pangaran, anong pangaran tabi kaning missing, Kagawad? Ang missing po si Alma Abiliano. 43 anyos po, kung di ako nasa tala. Residente kan? Barangay Bunga. 4 Barangay Bunga. The reason na pinagkata sa pangaran, takon may nakamidbid, mahiling lamang na buhay, makatabang sa satuya. Ano po? Oy, nako. O di iyo man sa natabi. Salamat wad sa informasyon, tabi. Apa. Salamat din po, Sir Pea. Sige. Salamat po. Alright, tabi, Sir Pio, si Barangay Kagawad, Michael Minya, kan Barangay Bunga, may kanaraman sa padagustang paghahanap, digdi Sir Pio sa 43 anyos na babaeng si Alma na inanod kasubanggi. Sana mako ang buhay. Ano? Yan ang pangajikan. Maski so nakakadangog siguro Sir Pio yan. Kay sungaran na aram nila kung midbid nila. Uy, ito pala na sana buhay na di makatabang. Ano? Sige. Yeah. Yung tabi, Sir Pio, na dagdag na istorya, makamormondo lang hindi sa Surat Legaspi, pero yan mangyari ang paglaom sa nabagaw siya asin kan bunga kasi na buhay pa ining si Madam. Yan tabi, Sir Pio, kay bahan si Boy sa mobile, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua and Boy. Yan na po yung detalyes mananggad ka nagburutang informasyon, magpuun pa ka subanggi. Ali mismo yan sa tuyang resource person si Kagawad Michael Minyas. Kan Bunga. Sige, alas 10:14, dumang kita kay Chief Jimmy, ansa mo yung Chief Reporter, Pading Jim, location and what's happening? Yes, pade, unya na ako sa munisipyo kan Pulangi, ansampangan kan munisipyo, haros patuhod ang tubig. Nako. Sige, ano ba, pandigdi? Mabuluson pa ang tubig digdi. Maka gulpindigdi yan Coast Guard, Philippine Air Force, may mga rubber boat inda kun sa inan ko ang kay ni destino. Yung digdi si Madam Socorro Sambitan. Sige. Ang MDRRMO mo. Sige. Hello Madam, good morning. Live po kita sa DCGB. Makiki-update po kami kan sitwasyon assessment digdi sa lugar ni sa Pulangi after kay itong bagyong si Christine. Si Paring Pio po sangkor sa DCGB. Yes, good morning po, sir. Yes, opo, Madam, si Pio po ini kan DCGB. Ma'am, primero po, dahil taman pigahagad, may casualty po sa Pulangi, over? Sa ngayon po, sir, may casualty po kitang saro, pero unidentified pa po ang cause.
if this is typhoon related or not. Kasi we are still waiting po sa sa certification po na ang mataw po ang doktor po. Opo. Ang MHOTA po. Opo. Kung ano po ang cause of death kay ning kang sarong casualty ta po ngunyan. Opo. Ma'am, pakiistorya po anong sirkumstansya kan pagkagadan kayan, over? Sir, paano po ulit? Opo. Madam, ano po yung sirkumstansya kan pagkakagadan ka na biktimang iyan, over? Sir, Chappy po. Ma'am, medyo Chappy. Ay, oo, sige. Hello, ma'am. Kumusta po ini? Okay na po ba? Hello? Hello? Wait lang po. Sige po. Ma'am Socorro, hello? Okay. Medyo choppy kaya. Medyo choppy ang signal, Igoda sa Pulanggi, ning sarong gadan. Ma'am, okay na po ba signal? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay na po ba? Opo, sige po. Opo. Ma'am, ano po ang sirkumstansya na nakabot sa Indo sa pagkagadan ka na kaswalting iyan, tabi, over? Sa ngayon po, although unofficial po ang info na galing po sa barangay official ng barangay Ilawod po, ito po kasing casualty ay mag-isa lang po sa buhay. Wala pong kapamilya, wala po siyang kasama din sa bahay. 83 years old, senior citizen. Opo. So, may sakit na rin po ata ito. Opo. Ayun. So ngayon, hindi po ang inaantay pa po natin is yung manggagaling po sa MSO po natin para po ma-declare po niya kung ano po yung naging cause of death nito. Ayun, opo. Ano po, nung makuha po ito, patay na sa kanyang residensya? Actually, ang ginawa po ngayon ng ating mga volunteer groups po from the Navy and Army po. Bali, ito po ay reported na kagabi. So, ang na-retrieve na po siya ngayong umaga po. Oho. Yung barangay Ilawod ba, binahaba yun, Mama Socorro? Ano po, sir? Yung barangay Ilawod ba yun, barangay Ilawod? Yes po. Opo. Binaha po ba yun? Binaha yun? Yes, sir. Yun. Yung tubig po dito, inabot po tayong lampas tao. Sa Ilawod? So, yes po. Kasi ang barangay Ilawod po ay nandito po sa poblasyon. Naku. So, part of the poblasyon barangays po ito, wherein dito po ang identified na flood prone area po ng Pulanggi. Ay, opo. Dito po ang kahabaan po ng San Francisco River. So, as early as 10:20 kagahapon kasi, nag-overflow na po yung mga waterways natin. Opo, okay. So, kumusta ngayon ang general situation insofar as yung flooding is concerned po sa Pulanggi? Go ahead po, Ma'am Socorro. Ngayon po, sir, ang mayor's office po, led by our mayor po, is already on relief operations po. Nag-iikot na po siya ngayon sa mga evacuation centers. Opo. At ang ating pong mga volunteers from the Navy, from the Army, Coast Guard, at saka Air Force po, ay nandito po ngayon and they are set to do the clearing operations po this afternoon po. Opo. Ma'am, may reported missing po ba? Go ahead po. Sa ngayon po, sir, wala po tayong reported missing. Ay, salamat sa Diyos. Now, So, ang medyo naging struggle lang po kasi dito, Sir Pio, kagabi. Although may manpower tayo, andyan po ang ating mga personnel, ready po sana. Kaya lang po, yung panahon po ang hindi po tayo inalaw. Since po, ito po mga volunteers po natin, as early as 9 or 10 p.m. po kagabi, on the way na po to Pulanggi. Kaya lang po pagdating po sa UWAS, hindi po sila makalagpas papuntang Pulanggi dahil po yung sa tubig. Ay, opo. So the only po vehicle na makapasok kagabi ay talagang yung malalaking truck. Opo. Ma'am Socorro, mga ilan po, rough estimate lang po, ilang persons ang nasa evacuation centers natin dyan kung meron pa po? Ngayon po, ang initial po na meron kami, this is, ang nandito po sa akin ngayon is yung report po na nandito, na pumasok ay yung 8 p.m. po kagabi. Oo. So ngayon po, pwera po nung 8 p.m. may mga nakadagdag po. So as of 8 p.m. po kagabi, nasa 4,000 plus families po tayo. Naku. And I doubt po na ngayon po, habang pagpasok po, nung pumasok po ang ating mga rescuers po,
rescue volunteers po natin, nakapag-rescue pa po tayo sa mga areas po na mga flooded. Hanggang ngayong umaga po. So Yun. nakapasok po kasi yung mga rescuers natin from outside. Since 10 p.m. nakapasok po ng Pulangi, 5 a.m. na po. Talaga, pahirapan ma'am, pahirapan po Madam Socorro. Pahirapan po. Kaya talagang nabulabog din po tayo ng mga tawag ng ating mga humingi po ng saklolo. Ngayon nga po, sir, in as much as the LGU we can only do so much po kagabi. Yes, Medyo helpless na rin po talaga yung LGU kasi ang personnel meron tayo, but we do not have the capacity to go out dahil po. Pati po itong option po natin ay lubog sa baha po. Opo. Ma'am Socorro, sa lifetime mo dyan, sa government service, dyan sa Pulangi, paki-describe, is this the worst flooding ever? So far, sir, ito pong situation ngayon, pwede nating ihalin tulad ang epekto katulad po nung sa Bagyong Rolly. Talaga naman, opo. Wala lang pong masyadong hangin, pero yung tubig po, halos parehas po ng sa Rolly. Ay, opo. May mga ongoing rescue pa ngayon, ano po? Actually, ngayon mo lang po, sir, kakabalik ko lang po nung dalawang teams natin from Barangay Balangibang. So, tapos na po tayo doon sa rescue operations. We are set po for declaring po mamayang hapon and magmi-meeting din lang po kami kung saan po tayo ang sa priority po natin muna. Opo. Tamang clearing kasi may mga landslide, may mga landslide area po tayo ngayon. Saan po yung may mga landslides, Ma'am Socorro? Andun po tayo, ang mga landslide area po natin, nandyan po sa may part na po going po sa mga upland barangays po, mountain area po. Opo. Mountain barangays po. Barangay Sugad, Barangay Pintor, Barangay San Roque, Barangay Punso po. Okay. Punso, Pintor, San Roque, Sugad. May isolated po bang barangay due to landslide? Sa ngayon po, dahil po nung landslide po dyan sa may Barangay Pintor, kasi po itong Barangay Pintor and Sugad po, ito po ang entry po, papunta po sa 17 barangays ng Upland. So, 15 barangays po sa Upland, medyo po isolated sa ngayon po. Nako, 15 barangay sa upland area ng Pulangi isolated because of the landslide dyan sa may Pintor and Sugad. Yung main road po kasi, sir, na going upland po ay naharangan po ngayon nung landslide. Yes po, yung mga debris po nung landslide po. Okay. Although mayroon po tayong alternate route doon po sa sa isang side going down po sa Rinconada area, pero pahirapan po ang daan po doon ngayon. Opo. Any information sa kalagayan po ng mga constituents dyan sa 15 barangays na isolated ngayon, Ma'am Socorro? Sa ngayon po, yung situation po sa Upland Barangay, since may mga kapitan na rin po tayo na nakapag-report ngayon dito sa ngayon, ay maayos naman din po yung sitwasyon sa mountain area. Talagang ang ginulpi po ng tubig po ay itong poblasyon area po. Oy, naku, thanks God naman at hindi yung isolated barangay hindi na gulpi po, Ma'am Socorro. Maayos naman po sila, sir. Although may isang reported din ng barangay ng flooding na never naman po dati nagkaroon ng baha. Pero ngayon po reported po ang flooding din doon. Anong barangay po, Ma'am Socorro? Barangay Lidong po. Barangay Lidong sa Upland po. Okay. So, what's the danger kung hindi pa ito ma-clear soon as possible and hindi makapunta doon yung mga sa barangay na yan, ma-isolate ng matagal? Anong danger po? Siguro, sir, ang pinaka natin diyan, hindi na natin naantayin po na umabot pa tayo sa punto na magkaroon pa ng any other untoward incident po. At hindi po maabutan din ng mga assistance yung nangangailangan po ng tulong doon sa upland. Kaya nga po, as early as possible po this noon time po, we have to clear the area po going to the upland barangays po. May nagtatrabaho na doon, Ma'am Socorro? May naka-standby na po tayo dito ngayon na mga heavy equipment and they are for deployment po noon time po today. Sige po. And kung maano din po, Sir Pio, siguro
kuhanin ko na rin po itong pagkakataon na kung maaari po, kung may mga private po na mga contractors or mga pwede pong makatulong po, ang kailangan po ng Pulangi ngayon ay heavy equipment. Yun. We need heavy equipment such as grader, backhoe. Kasi kung sa dump truck po, meron na po tayo mga provided na mga dump truck from ex-Mayor Law and from other private sectors po na nag-volunteer pong magpairam po ng mga dump truck po. Opo. Ang kailangan po namin ngayon, grader, backhoe, sana po may makapagpaabot po dito sa Pulangi. So it's an appeal. Magbayanihan na. Pulangi, yung may mga heavy equipment dyan, backhoe, grader para maklear yung mga dapat i-clear dyan, Ma'am Socorro. Ano po? Yes po, sir. Opo. Sana po. Okay. Sige, Ma'am Socorro, napakaraming salamat. Ingat kayo dyan. God bless. Salamat din po, sir. Morning. Good morning. Pading Jim. So, yan tabi pa din si Madam Socorro Sambitan. Yes, oo. Ining sa Hampangan kan munisipyo, pirang ual daw ini Oho. bago magpulpa. Iyo. Sa haros patuhod. Tapos dahil parang garog swimming pool, steady ang tubig. Indang apot ko kay Madam, sandali lang. Oho. Kung nagbubulo sila, naram ko hali ini San Francisco, anda ko la kay tubig digdi. Madam, San Francisco River ini hali. Actually yung San Francisco, yung stretch ng San Francisco, nanggagaling pa po ito ang na-connected to sa Masaraga at pati po yung San Francisco River ng Ginobatan. Yun. So kung malakas ang ulan doon sa unahan ng Pulangi, lahat yun bagsak po dito. Oh. And malamang din po may backflow na ng tubig from Libon pabalik. Iyo, tas lake pa to. Oho. So mga ilang oras o araw ito man bago mo pa. Saan yan papunta ng tubig? Yan. Narito sa tapat ng munisipyo. Actually, as per experience naman po, kung kagabi po, lampas tao, medyo mabilis naman po. Kagabi lampas tao ito? Lampas tao po dito kagabi ang major poblasyon barangays natin. So kaya yung option ninyo, hindi kayo nakapenetrate dito kagabi? Dito po sa area ng munisipyo po, nasa waist level po yung tubig. Matindi. So mga ilang araw ang bago ito umupa? Siguro within the day po ngayon kasi alos na din below knee na rin po. Below knee na rin po siya. And kung may mga matanggalan ng mga debris along the way, yes, along doon sa mga waterways natin, dire-diretso to. Mabilis din naman sana to eh. Oho. Kaya lang, ang nagpapabagal lang minsan ng pagbaba ng tubig, yung mga debris natin doon sa mga... Okay, so thank you so much, Madam. Si Madam Sa inang Socorro. direksyon kaan, kumpadre da, ang bulos kaan? Diretso na ini sa Salo, Ayun. yan sa may Ubaliw siguro. Okay, sige. Tama, Madam, ano? Papunta kasi ito ang San Francisco River is part of Kinali A River. Wow. So major river natin Bicol basin. River, oh. Yes, part of the Yun. Bicol River basin. So dire-diretso ito papuntang Bato, Libon. Ayun. Kaya sa Libon, ang sitwasyon sa Libon pagkatapos digdi pa di, parehas. Duman ang dalaga naman sa indakan tubig. Oo, itong uwas man, kasabago natabon kita, iyo man ang sitwasyon ninyo duman. Naku. Sige. Oo, Pulangi, Libon, Cats Basin, pagkatapos minsan pag suminuro duman, so Lake Bato, pabalik ang tubig. Backflow. Backflow ang tubig, kaya araw kanya ang sitwasyon. Okay, so yan tabi pa di. Pasalamat kita ta medyo nagpundo na anoran. Ta kundi nagpupundo anoran. Pero dipisil ini, mapagal ini. Iyo. Pero pahirapan ini na clearing operation pati munisipyo. Oo. Nadali. Oo. Sus. Talagang napuruhan tulong munisipyo na uwas matindi may naron mong mga motor, mga auto. Pig-aranod tabi pa day. Oho. Mga bagong auto nasa Kudal kan naharong compound. Naku. Nakaluwas. Oho. Pagkatapos may ikot sa kitang nahiling kaso bago nakabalandra na dumana sa Barandilla. Sus Mario Jose pa no. Oho. Sa nabring kada sa sarong diki duman sa Kabilugan River. Di subuy repair sa kan tubig, laog sa pasiring sa residential, pasiring sa kababaan munisipyo. Ragasa
Ragasa, ugaring dahil kita na makaka-picture tabi pa diyo, kaya makapag-live. Wala na, di-recharge lang sa ko. Maringani ini, nakikipaglaban pa. Nasa ko yung ikipahe sa mga oras na ini. Sige. Takunda, makaka-live ko ta na kita, mahiling kan publiko, ang sitwasyon digdi, sampangan kan munisipyo, araw katong libon, may puwersa pa ang tubig, ining sa Pulangi, yaon ang tubig, haros pababa, sa all, nagbababa naman. Ang level today naman nga ninagoran. Roger. Okay, so yan tabi pa rin mga situationer sa actual na pag-describe asin pag-reparo kan DCGB nyo sa mga oras na ni halidigdi sa ampangan kan munisipyo kan Pulangi Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. The continuing coverage po kan DCGB AM as in 97.1 OK FM. Ako po si Pio Fernandez kasabay ang bilog na tropa. Okay yung linya ni Pading Jomar sa 1st District dahil naputol. Kumpadreng Jomar, location and what's happening. Go ahead. Salamat pa rin, Pio. Nasa atubangan man ako kan munisipyo, kan Banwaan, kan Malinaw. Yan. Ang lugar na dating pigbabaha pag nagbabagyo. Oho. Inibaga pa rin, Pio. Ilang tumpanin maray kan tubig dahilan kan tubig na duman sa kay taas ng Kampulod na minasukpay sa salog sa Kabasan then sa Kabapan ining munisipyo kasubanggi pa rin, Pio, binaha manggiraray. Binaha manggiraray. Pero yan sa Malinaw na. Oho. Pero naghura tulo sa tubig. Oho. Dahil lang medyo maray ang drainage na kunyang kaining tubangan kan munisipyo kan Malinaw. Pero huni sa wala, susaudan. Oho. Ay, sus ko baha. Lapas buko-buko. Banwaan kan Malinaw, pati ang mga Saudan. residensya. Sa residensya, Saudan. Kaini. Anong barangay yan pa din? Yan, pamanggiraray. Barangay Bagong Bayan ini pa rin. So, pinakapoblasyon. Poblasyon. Munisipyo. Then, ining nakapupugtakan sa likod ka ini merkado po. Iba kung tubig na ini pa rin, Pio. Tubig, oh. Hali na ako duman diversion. Sa diversion kayo. So, diversion, labaw pa ang tubig. Nako. Ang tubig, hali duman sa Kabasan, nalinantupan man kan tubig. Dapat may kinuha na kong footage, tumanay ko lang na-isend. Medyo halangkaw to data. Baka ma-isend ko giraray taon-taon. Ini ang sitwasyon nyo niyan. Pero kung ikukumpara kan mga nakalis na taon, maray-ray na padipiyo, takan mga nakalis na pagpatyo, bako lang hanggang digdi sa mga binti ang tubig. Kundi minaarap mo din sa paywang, kan mga nagdidirigdi sa ayan, may ambulansya. May ambulansya. Paggilig yun ako. Muminagis, ambulansya. Oho. So, yun na yun ang sitwasyon naman digde. Oho. Naguna kita, okay na. Pero magayon, nagbaba man tulo sa tubig. Ang problema, nagbaba sa tubig digdi sa may parting totoo. Tani yung digdi sa drainage. So, drainage, pero gwapo man nga ni tubig di sa tangod kang munisipyo mismo. Iyo. Nakalusot na ako pa din, duman sa Barangay Pawa, Tabaco City, duman baga sa duwang poste na nag-isolate man kan Malinaw sa Tabaco. Pero kasubago pag-agi ko, dinuruyod na kan sa CDRRMO para maigilid na, kaya nagpakalusot na kami. From here, sa Banwaan kan Malinaw, Panipiyo, mapasiri sa Tiwi. Naga. Tiwi. Nagas Bridge. Pilinguntan sitwasyon kay itong Nagas Bridge sa Banwaan kan Tiwi. Okay. Limag na. Yan o. Baha. Yan ang sitwasyon. Mabalik na ako taon-taon na pagkabot ko naman sa Nagas Bridge. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Medyo padipisil pa mo ang lusot ka na komunikasyon. Baha duman sa Bagong Bayan, sa may poblasyon ka na Malinaw. In fact, yung Saudan, baha ano? Yan, tabi. And ma-penetrate si kumpadreng Jomar duman sa Naaga sa Tiwi, ano tabi.
Maray na agad yan tabi sa PNP Regional Maritime Unit 5. Nakamonitor sinda ngunyan. Nasa Pulanggi naman sinda. Tako ka, mabuhay ka mo tabi. And let's pray digdi sa mga rescuers natin. Sa gabos na personnel sa inman kamong sangakan gobyerno naghali. Saludo kami sa Indo. Tarabang-tabang kita kami sa informasyon. Kamu man dyan sa pag-rescue tabi. Sarabay-sabay tabi kita And talking about ining rescue pading nal. Tabi sabi ta si Sir Andy, sandali muna. Si Sir Andy Marbella kan Task Force sa Kalinigan kan Legazpi. Sir Andy, good morning. Yes, tabi, maray na po sa Kuya Agabos. Nakaingan niyo po sa imong istasyon. Kami tabi baga Sir Pio na pasiring sa Sir Andy, paki low volume po muna nung monitor tabi talaga feedback po. Tama. Okay na tabi. Go ahead po. It's already clear na tabi, Sir Andy. Go ahead po. Okay pa tabi. Hindi po sa pasiring sa Esteves Hospital po. Pwede na tabi dyan ang sabat. Tayo nali na po sa mga nagkaparasa, mga inanod na mga ati. Oho. Pwede na po sinda dyan doble. Tuloy na po yan. Kaya na sinda dyan madipisil. At saka sa bago po paglibot kami pa sa nag-traffic duman dahil po grabing nakasagabal na mga gapo. And then sa gabos pong pigaagyan sasabihin po pwede na sa mga palapa kahoy na nagkarano duman sa nga ay kargami na po. Pero po sabi Sir Pio, sa mga motorista lalong-lalo na po baga may mga dugi, so siguro luway-luway lang sabi ang ianota para sinda makano man kan sa ilang buhay o po masafety man sinda para mo po bagangon yan. Gabos nagahidali, siyempre sa nagasaon o kung anong makalong din sa luwas, pwede po sinda. Pero ang ko po sinda, madugi po kami, puro na dugi. Kaya yun na lang tabihan may abiso sa satuyang mga kababayan. Opo. Sir Andy, balikan tayo itong sa Esteves. Itong tinampong ito sa Maytulay, clear na ito tabi. Opo, sabi, sa gabos na inaranod, nakuha na po sa mga kahoy, tapos po sa mga signage bagang pictural kagduman, medyo nagkagara pa. Iyo. Tapos yung ito pala kaming pasiring sa Market Street. Oo. Sumanhol po dyan na nabuk sa may unita po sa likod. Oo. Naibalik na po sa manhole, kaya possible naman sinda po dyan. Two-way naman po yan. Okay. Pero ining National Highway, Legazpi and Old Albay vice versa, clear tabi Sir Andy? Opo, tabi. Tagabos Okay, po. oo. Inan ito. Tapos yun po bagang Albay Fiesta na medyo nagka-portol sa kahoy. So, calendar of events, activity, tinanggal na po yan. Ako kami dito sa May Ayala. Para dahil na po yung mag-post traffic. Okay. So, kumusta ang tubig baha dyan sa sentro kan Legazpi? Over. Wala na po tabi Sir Pio. Pero alagad, mag-ingat manggili yung tabi. Baga, sa mga helang na nakukuhali sa ating kang sino. So, yung manggili yung tabi ang siganota. So, sana naman, nagtarabang-tabang nailing taman po sa grupo kang narakong pido, nakabangan. So, nagayon po ini para dahil nakita magpaano, tatapol nakita ng mga katabang. Ngunyan po baga Sir Pio, kahit puan. Tabang. Oo. Madali maano. Sige. Okay, ingat tabi ka mo Sir Andy. Salamat sa informasyon tabi. Yaon lang kami. Opo. Sir Pio, salamat tabi na napaabot na sa tuyang sa tuyang mga kababayan. Thank you po. Thank you. Ingat. Ingat po kamo. Sige. Si Sir Andy Marbella kan Task Force Kalinigan, Legazpi. So diyan sa may Esteves, palaw ka mo Esteves, clear na yan diyan tabi. Nahali na mga obstruction diyan, debris, and diyan sa may unit top sa likod yung manhole diyan na isulit na tabi Yan sa paglilibot man yan na Sir Andy Marbella kan Task Force Kalinigan. Now, ini pa ding nal kaso banggi mantang nasa turno kita kan kunyan kan sa tuyang pagtukaw hanggang alas 12. That was the very first time pading nal na na-experiensyahan ta na su gobyerno suminurrender na pading nal. Nagpaluwas ng official statement yung Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. Nakabase ni diyan sa Campo General Simeon Ola. The highest council governing body kan gabos na mga Disaster Risk Reduction Management Council sa Bicol.
nakikita taso sa indang statement for the very first time sa pagko-cover niya to nin mga kalamidades, bagyo, baha, pagtugakan bulkan. That was the very first time padi in the history na suminurrender in a sense yung gobyerno. Naghagad na nin dispensa, matanga nin pagkabanggi sa turno niya to sa coverage. Naghagad na nin dispensa padi. Tadai na kaya region-wide kan sa indang manpower, assets, and other logistics na magresponde sa apod akodir hagad tabang. Because of the magnitude kan tubig ura na ini na nagkausa ning massive flooding, Albay, siyempre kasabay Legazpi, Camarines Sur, Naga. Dai na kinaya kan assets, both manpower and other logistics. This is the very first time. Sana po, dai na mangyari. And imagine, ang magnitude na kan bagyongon yan. Kaya baga kasubago, kinahuron ta si Madam Ruth Pacala, ano ang characteristics kan bagyong ini padingnal? Signal number 1 lang yung padingnal. Ha? But imagine, sudaran niyang tubig, kapareho na nin sarong bulan na uran. Binubo sa na more or less 24 oras, sobra pa nga ni. Ano? So, iba ang pangyayaring ini padingnal. Kaya bagay pina-explicar ta ki Madam Ruth, ano so characteristics ng bagyo nito? Kahaloy, uran, makusog paalalay, tubig na sobra, minakaskas, minaluya, dakulaon na maray na bagyo. Suminurrender sa gobyerno for the very first time. And sinundan man iyan, maski kan makahuron ta matangang banggi na, si Kunyan, si Alkalde Bobby Cristobal, maski siya nagtaram, patawa, dispensa, daimi na kaya digdi sa Legazpi. Na atrogaran ang gabos na iyan. Sidi magnitude. Diyos ko tabi. Sabi tan nga ni Kasubanggi, may God have mercy on us. 8 a.m. October 22, sagkod 12 midnight, October 29, sabi ni Sir Cedric, what initabi ko niyan, Angel, so pag kunyang kan rescue tabi yan. O sige, balikan tamo na si Chief Jimmy dyan sa 3rd District. Pading Jimmy, Chief, what's happening? Naputol. Yan. Sige. Baka naubos na yung kunyan. Bata nasa tao kaya kita kan pag kunyan. Pading Jimmy. Hello. Ay, maluyan signal na tabi Sa bata paubos na mga battery ni Chief Jimmy. Tabi, yan. Okay, sige po. Yan, nagkikring. Pading Jimmy? Yes, salamat pade. Hali sa munisipyo, Suskotabi pade. Oho. Dahil mo na ma-describe ang sitwasyon, kalbaryong baha, maray nga ni, sumumotor ko, nagsigok-sigok na, simpre, abot na kan tubig so tambutso, dahil ka man di ba, kaka-accelerate na, diro-diretso, simpre, may nasusundan ka, magme-minor ka, nalalawag kitubig so tambutso, Miniligok-sigok. Pag-una, kurimati na. Sa inang lugar, kumpadre? Ni sentro, pasiring sa saudan. Kampulanggi? Ano na yan, sir? Narimati na, linaw tubig. Nako. Nagbubusol na. Linaw ng tubig. Ararom, ay di malas, bakan motor ko marimati na bata, nakaligtas na. Ganyan, sitwasyon tabi padihali sa munisipyo, ang tubig, at tambutsokan mo ito mo, abuton. Pulanggi ha? Pulanggi. Pagkatapos, paglampas mo digdi, so naglampas, so dahil na medyo kuminulpa na digdi man sa inutan, anatada, ragpa, maski ano-anong basura, Sus, Mario Joseph. lapoy, nagpa-flashback sa kuya padikan so uminag kan sinapar ko baga kay tong bagyong Rimeng. Yes, oo.
sabi nga ni kanso mga nakauro niya tong mga opisyal aro kara Mayor Das kaso bago kung may kasabay ining Paros. ay dahil masigurong masirong dahil kikaswalty talaga. Nako, matindi. Paray nga, nitatawo man talagaan mahal na Diyos magburubalansi. Tubig sana. Kaya sana dahil mga makantos na report sa tuya na igwanin casualty o missing taday pa man nakakaaranto saan mga report opisyal ali sa mga barangay taday nga ni mga komunikasyon na ba sustenido tada baragsak day bang ki kuryente day nakaka-charge sa iba. So yan tabi pa nagpundo lang ako talagang grabe anbites ko ali paguna mo ali sa tarukan mo day na pagpirit tabataan motor mo dyan na 1,250 sisikad. Oh, ibang madali. Sige. Sa pirma urag, na-testing ko duman sa Libon. Uminagi ako sa Kulping ba? Binutobot sa nakantambutso. Binutobot sa naday mo pag minor. Kapag mo manag-minor ka, pwedeng malaog. Remate ka, binutobot mo todo. Padidismayo, tapos nasusundan ko, dahil mo man pwedeng banggaon. Oh. Anyway, abanti ako sa may merkado. Sana makalampas ako digde. Sa may saudan kan Pulanggi, isus kong laboy ini pa day. Malnasun pati. Okay, ito baga nga ni kan inariming pagkatapos kan laboy nag-init-init na nag-urang suparong na naman kaan. Yan, pag nag-init parong ang kalaban naman kan eh. Parong pagkatapos pag mainito na alpog. Jesus Mariusep nako. Army na nagta-traffic digdi. Army na. Puwersas Armadas ang nagta-traffic. Pero dahil kung dahil man ako nagdiretso digdi sa munisipyo, dahil tama interview si MDRRM Chief Socorro Sambitan. Kung talagang parte kan sa tuyang trabaho na makakuhanin mga first-hand information, tagalantay ni. Na mga pigsasapar niya to na kalbaryo nin sakripisyo. Tangani na makudiran niya to mga kababayan niya to digdi sa tuyang kapalibutan. So yan tabi pa di. Ang sa tuyang mga dagdag na ay Diyos ko talaga. Bako karaw-karaw pa di. Pigbabako na ang basura. Nako. Army na garinday ko mapapicturan. Wala na lagpanan ko ang mga army na nagdadali Puwersas Armadas na. Sa napati. Dahil kipala. Kamot ang laban. Kamot ang laban na. Kamot ng laban. Kamutan ka laban. Didamlo na. Sir, mabuhay ka mo. Mga membros kan Pilipinas. Sa radyo kita di si GB. Kamot tabi pa di pagkakaramot. Dapat igwalaman ko ta nakipala, pirno. Nagiriwatan ini. Malabo yun di sa may merkado. Kan Pulanggi. And kumpadreng Jimmy, pag minati makaan laboy sagkod sain. Minalubong ning todo. Minalubong. Nako, matindi. Ay, describe ko sa imo pag una mo halik ka sa tarukan. Matindi. Sige. The same yan din man sa Kasubago, although na describe ko na Kasubago na amay na pagkaaga. Sa uwas, ining tulong ini. Uwas, Libon, Pulanggi. Yan ang mga kuwani, duman sa uwas, iyuman, may parantayan tinampo dati, ngunyan, burunto na. Iyo. Tapos, may casualty duman Kasubago na banggit si Mayor, nasungot alas. Na tuka ning alas sa uwas. Iyo. Okay, so yan, sabi pa de, mga laboy na ini. Tarukan mo rap pa de, pwedeng mabuhay. Mariusep. Ang kakuan, mga sampangan kayo ni, rimati sa mga tasaod, mga panin. Sir, ano na sir, pwede nang tanuman kay Paroy? Grabe, may bugo na laboy. Matindi. Dapat mahali yan takon. Hindi na ako, sa ampangan ng gada ko kaning pamilihang bayan ng Pulanggi. Mahiling mo dati kung normalan panahon, mga panindaan niya digde. Pero ngunyan, tabi pa din, laboy. Nagre-relimpya ang mga tao sa mga oras na ini. Sabi pa ni Madam Socorro Sambita na clearing operations in the after lunch taon-taon. Kon pati yan, main highway yan. Main road yan. Sentrong-sentro. Sinasabi ko, Sus Mariusep. Sentrong-sentro. So, may mga barangay pang, ang mga harong ka ni,
mas lalo nagarmarinig sinda an mabintahon ngon yan tubig water refilling. Oho. Oho. Dahil mo man makuha sa mga mamasan sunod na wasa. Talagang number 1 pa sana ito pa di number 2. Sinasabi na ko. Bagyo pero matindi so impact. Sinasabi ko. Oho. Sige. Okay, so yan tabi pa di an sa tuyang ni an talaga. Amo na tarukan mo na ini pa di amo na. Nako. Ibang klase. Dapat talaga malitulos na kung tumagas pa yan, nako. Problema. Ang pag mag-init ini, ang parong kaniba. Buda matagas alpog, diretso na naman. Alpog, iyo na hilang ini sumasangap mo na naman. Oo. Alpog. Oho. Sige. Okay. Yan tabi pa diyan sa tuyang pagladawan kan sitwasyon kan epekto kan bagyong Christine digdi sa kuyang area of responsibility Jimmy Nasalita DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Ale mismo dyan sa lugar kung saan ang matindi na mga pangyayari dyan sa Tercer Distrito Canalbay. Minabuelta si Sir Andy na Marbella. Sir Andy, good morning. Yes, sabi, maray na aga, Sir Pio. Opo. Paano tabi, advice na naman, nag-2-way kita digdi sa magali po bagang Casablanca, pati sa hotel. Oo. Pati po so labi ninda inabot na kitubig, so dapat po baga makanan tinda, no? Opo. Sa yung kay Councilor JP Lita, so truck niya ni po, medyo piga-abot eh. Oh. Kaya po nagtuwi mo na kita, otong Albay Doctors po, sabatan dumanan na auto. Wala man po kitang maginibo, nakairak man kan malalanto pa na auto. Oo, ang stretch kan tinampong yan tabi, pundo man sa may Albay Doctors, pasiring dyan sa may Casablanca Hotel, over? Opo, diretso na po ito. Dahil kasi dyan makanan mo na, medyo alang ka. So, truck niya ni Tadi, big abot eh. Kaya minatras po kita. Halang ka pa ang tubig dyan. Opo, sangkod nga ni po, digdi sa Piñaranda, may mga arong pagday talaga nagbababa ang tubig. Oh, sa karkulo mo, mga pirang PA yan ka lang ka pa ang tubig. Go ahead po. Sa mga arong po, sabi, nasa kulang-kulang pa po sa tuhod. Oy, halangkaw pa talaga. Diyan ay stretch na nga sa may Albay Doctors pasiring sa Piñaranda. Lampas tuhod po yun eh. Mga bike sana yun sa babang tao. Iyo. Mga arong sako. Yun itong sa may sabis. May emporium po. Iyo. Di ang kalabanan kantina po from Albay Doctors pasiring dyan sa may Piñaranda, anoon makakaagisa ng vehikulos tabi, Sir Andy? Pwede po tabi ang motor, pero dahil sinda magliko, may akong mapasaod, or mapadigdi sa high-tech, maikot po sinda. Itong sumbok na tinangko, duman po sinda magsasabat sinda, bali to way. O di, pwede sindang magdiretso, pasiring duman sa may San Rafael. Opo. Yun, sabatan. Pig-alaw na nindo mag-two-way mo na ano? Opo, sa kairak man po kung siyempre, matumba sinda, taday sa araman tinampo, sa may tubig, baka may mga gapo, baka madisgrasya lugod sinda, pati tricycle. O dyan sa may... Sa may Mayon Emporium. Opo. Ay, pa yun yung Okay, sige. Salamat, Sir Andy, sa situation na tabi, ha? Opo, maraming salamat din tabi, Sir Pio. Ingat ka mo. Sige, si Sir Andy Marbella, situationer pa dyan sa Sentro Can, Legazpi. Yan na stretch naan from Albay Doctors, pasiring dyan sa may Casablanca, sa may Mayon Emporium, may tubig patabi, medyo huruhalangkaw patabi. Two-way, yung tinampod dyan sa may Albay Doctors, pero yung magdiretso duman sa may St. Raphael Church tabi. Si Pading Jomar, bago kita mag-turnover man kay Endimar, habol natin. Pading Jomar, good morning. Location, what's happening? Nasa Nagas Bridge na ako pa rin kayo. Yan. Motor lang ang pwede mag-agi. Ngunyan, sa naulag na ng ganitong Detour Bridge baga. Oo. So, Detour Bridge. Ining pigigibong tulay, dahil pa man nakanto sa banyo. Napakabangaan pa sana. Kaya may Detour Bridge yun eh. Inanod na ini kang tubig kasudma. Kung nang ginibo, hali dumas sa Detour Bridge, dinampingan ini ki mga grabaga po para mapatiko kidiit, makatakat digdi sa puro kaining sa pigigibong bagong tulay. Yes. So, motor sanan makaagi, dahil mo nga ni pwede lunadan. Tulak. Itutulak nindo pati. Hindi ka pwedeng sulo sana. Nindo. Mga 2 o 3 ka mong magtulak. Oo. Para maitukad digdi sa natitindungan ko. Digdi mismo ako sa ibabaw kang tulay. Iyo lang ang pwede mag-agi. So iyo sa naan ang bihikulo makakalusot
pasiring dyan sa tiwi na gas. Ano? Motor. Motor lang. Motor Pwede lang. ang tricycle. Single lang talagang motor. Oo. Tukadonon ini. Sali duman sa ibaba. Itigtutuka din yung motor. Siyempre ba para basulunad. So, Yes. sa kaipig urusal na lang ini. Oo. Pagkamadirit sa mababaw digdi sa mga kabilya. Arani untuk kabilya sa ibabaw kang tulay. Sa kasi na makakabalda. Pasaro-saro lang ini. Sarong paluwa sa tiwi. Saro man na. Di pwede magsarabayan. Sa dito man hayak piton man sa raso binibong daron dalan. Alabaw na pading piyo ang pila digdi. Siguro sobrang na sa kabangang kilometro. Doble pa, doubling pa. Ang hali sa Banwaan Karpila, Malinaw, Palaw, Banwaan Karpila, na naghahalat na baka lamang sinda makabalyo. Kundi paano makabalyo ini? Na kadayuton man sa naang dana na nag-ibo pa sa mga oras na ini. Yun. Dahil ko aram kung paano ninda ini, dahil ko na sa mga amigo tang, yaong kayo sa balyo, sa mga amigo tang takatiwi na sa engineering, yaong naman sa balyo. Magsurya ka, ay, ano na dyan? Dahil kitang ma-interview rin. Ang arani yung dito, so gusto magparalyo, palaog na tiwi. Dakulo na dump truck, na nakapila. Anas kargado. Anas kargado kay mga basod. Para sa daw ini, construction naman kayo din eh. Dakol talaga siguro mga 20 dump truck ini na nagpakapila din. Tapos kan mga private na mga bikulo na naghahanap na baka lamang matawang ki lugar na makalusot pero pigilin ito waraman dahil dahil man na pigigibong maagi ang kandarakula o kan four wheels ang nagibong lang digdi para sa single na motor. Sige. Mako akong video taon-taon ipadala ko na lang dyan sa sa social media. Okay, sige. Opo. Yan pa din sitwasyon dito sa barangay Nagas sa Nagas Village, Tibuyan by Jomar Viantes. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa pangarap ng kambilog na tropa, DCGB-AM and 97.1 OKFM sa bilog na tropa. Salamat po. Mabulit kita alas 4. Masunod ay maghali. Tulos, News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. DZGB as in OKFM Special Coverage. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara.